Etan team in an eo. Kajjitōk ippān aolepen ri naan eṃṃaan, rikaki ro ṃōtta, ri ro ṃōtta, ilo jiṃor. Eñin kotak juon kōttōpar bwe eṃōj an Irooj kōpeḷḷọk iaḷ otemjej. Āinwōt kōnke ej bar eṃōj an tōpar juon frequency, eṃōj an FCC letok juon green light. Im jen grant e juon frequency ñan eklejia eo ñan kalikḷọk gospel. Io, 92.9 FM. Im juon call sign, call sign eo KMCR, Kaṃṃoolol Maroñ eo Christian Radio, 92.9 FM. Im etan radio station in, im tōprak aolep pepa, im finalize aolep men. Ṃōttan wōt antenna tower im transmitter. Im tōprak aolep men, funding. Im doulul. Im jaar call aer doulul jipañ radio station in. Im radio station in ej ñan tōpar jukjukun pād in. Enaaj aikuj an ñan bōk kuṇaam ia, ilo aolep Sabbath, bwe aolep eklejia enaaj kar program, eṃṃan bwe ilo aolep Sunday. Enaaj kōṃṃan program, jar eo enaaj jar ilo radio station in. Enaaj take over e kar radio station eo me jej run ñan kiiō, Voice of God. Enaaj ikōṇaan Voice of Hope. Enaaj aikuj ewōr irooj eo, ewōr kōjatdikdik kake. Ej naan eo emour, Jisōs. Im jān FCC grant ikar apply ilo December iiō eo, to 2023 eo, rej kab grant e permit eo, construction permit. Im jaar letok ñan eklejia. Im radio station in ej pād ilo etan eklejia Christ Followers, Marshallese Full Bible Church. Im ekar bwe ad to ad kōttar im reilọk ñan Anij. Kar im ikōṇaan share ñan kōj jiṃor. Bwe ñe ankilaan maroñ kiiō wōt, kōjeañ roñjake ilo mejatoto naan eo eṃṃan kōn Jisōs. Im jenaaj kajjitōk ippān aolep rikaki bwe aolep eklejia kōṇaan bōk kuṇaer etọọrḷọk. Program kein ad wōj jenaaj diwōjḷọk ilo mejatoto, diwōjḷọk ilo video live ilo Facebook, ej diwōjḷọk ilo mejatoto. Im ñan ad wōj tōpar jukjukun pād in. Kōn ṃōjḷọk an kaṃōjḷọk an.